tuntutan tersebut bagi dua. Na nyang pertama adalah talab amar, dan na nyang kedua talab adalah tarak. Jamaah yang terhormat, sesudah Allah menciptakan hamba-Nya, lalu Allah menurunkan aturan kepada manusia dan hamba-Nya itu sendiri. Aturan yang diciptakan dan aturan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada hamba merupakan adalah sifat taklif, ataupun dengan kata lain merupakan hukum. Dikarenakan karena hukum adalah khitabullah yata'allaqu bi af'alil mukallafin. Nyang geukheun hukum adalah tuntutan dan tuntunan Allah. Tuntutan dan tuntunan tersebut na kaitan dengan adalah kehidupan manusia sebagai makhluk Allah nyang keunong taklif. Lalu tuntutan tersebut bagi dua. Na nyang pertama adalah talab amar, dan na nyang kedua talab adalah tarak. Allah menuntut pada hamba-Nya untuk bekerja, dan pula Allah menuntut pada hamba-Nya untuk meninggal. Apabila barang tersebut Allah menuntut untuk kerja, pakriban nyang seharus tasikapi. Demikian pula kalau Allah menuntut pada hamba-Nya untuk tarak atau meninggalkan, bagaimana pula lé geutanyoe harus memang talakukan dan taturuti. Jamaah yang terhormat, dalam garéh dasar adalah barang nyang neupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala untuk melakukan pekerjaan yang sifatnya amar. Adakala amar nyang sifatnya jazim wajib, adakala sifat amar hana padit na memang kreueh geuboh nan amar sunat. Adakala nyang menyangkut dengan tarak adalah tarak jazim haram, adakala nyang menyangkut dengan tinggai adalah tinggai nyang hana jazim makruh. Dua-dua talab dan tuntutan Allah itu diberi nama dengan hukum syarak yang Allah mentaklifkan kepada segenap lapisan hamba-Nya. Jamaah yang terhormat, hukum yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Taala dua. Yang pertama neutuntut hukum kerja dan hukum tinggai. Lé geutanyoe bak barang nyang neutuntut dengan kerja, kiban takeurja. Dan bak geutanyoe barang nyang neutuntut lé Allah Taala untuk tinggai, kiban tinggai. Baginda Nabi memperjelas pengertian amar talab dan amar tarak. Barang nyang neupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala, maka geutanyoe sebagai hamba Tuhan dan sebagai umat Muhammad, bak barang jih nyang sifatnya wajib dan bak barang jih nyang sifatnya sunat, cara kerja fastu takerjakan mastata'tum. Cara kerja menurut kemampuan. Tiep barang nyang neuyue lé Tuhan, geutanyoe musti kerja, tetapi cara kerja mastata'tum menurut mampu. Menganalisa makna menurut mampu adalah harus sesuai dengan analisa nyang ka geuanalisa lé mufassirin-mufassirin. Hanjeuet taanalisa menurut mampu, lé geutanyoe teubiet daripada adalah analisa nyang ka geuanalisa lé ureuëng nyang ahli tafsir. Mastata'tum adalah kaifiat, kon mastata'tum zat. Di mana garéh perbedaan istita'ah zati dan istita'ah kaifiati? Istita'ah zati meunyoe ék peubuet, peubuet, meunyoe han ék peubuet, piôh. Istita'ah kaifiati meunyoe ék peubuet lagée nyan, lagée nyan, meunyoe han ék peubuet lagée nyan, lagée laén, nyang buet harôh. Kalau demikian, mastata'tum, barang yang sekadar mampu gata, apakah istita'ah zati atau istita'ah kaifiyati. Di sinoe bandum mufassirin hana meusidroe pih nyang menyatakan kon meunan istita'ah, istita'ah kaifiyat. Umpama, Allah neupeuwajéb seumayang ateueh sidroe hamba, mastata'tum. Meunyoe istita'ah nyan istita'ah kaifiyat, meunyoe ék dong-dong, bak ureuëng han ék dong alih keupada duek. Meunyoe ureuëng han ék duek alih keupada adalah beurbaréng. Meunyoe ureuëng han ék seumayang deungon beurbaréng, alih keupada adalah leueng éh deungon seucara lintang. Meunyoe éh linteung juga han ék, geualih keupada adalah geurak deungon mata. Ngon nyan juga han ék, maka meualih keupada keureuja, mengijra, mengingat di ateueh adalah rueng até. Kalau demikian adalah istita'ah itu adalah kaifiyat. Kon istita'ah zat. Di mana garéh perbedaan analisa istita'ah zat dengan istita'ah kaifiyat? Meunyoe istita'ah zat, uroe nyoe hana sibok keureuja, singoh sibok han meuteumé piôh, nyan istita'ah zat nyan keuh. Pakon keu hana neuseumayang, neupeugah lé Tuhan adalah mastata'tum, uroe nyoe lôn hana keuseumpatan. Meunyoe meunoe makna jih lé geutanyoe adalah ka talawan, ka tacok tafsir lé geutanyoe deungon tafsir bira'yih. Lam Quran adalah ureuëng nyang meulakukan peunafsiran Quran kon lagée atoran tafsir, maka sama dengan geutanyoe berdosa dengan Allah. Baginda Nabi menyatakan, "Man fassaral Qur'ana bira'yih, falyatabawwa maq'adahu minan nar." Soe nyang boh makna tafsir lagée heuet jih, heuet geutanyoe rot lagée nyoe, geutanyoe meunoe, teuka ureuëng laén heuet tafsir lagée laén, lagée nyan pula makna. Maka meunyoe lagée nyoe model tafsir jih, maka keu geutanyoe neupeugah lé baginda Nabi, siap-siap saboh saah sigoe teumpat di dalam neuraka. Kalau demikian, aturan mufassirin punya ilmu yang tersendiri, ilmu tafsir yang menyangkut padub blaih macam ilmu tafsir, itu adalah alat bisa melakukan tafsir. Apabila tidak memiliki atau tidak mencukupi, hana ilmu tafsir, peue lom atau semacam tu, hana cukup alat untuk tafsir, maka geutanyoe nyang hana ilmu tafsir, tatafsir ayat dan hadis sama dengan adalah sia-sia pentafsiran, bukan hanya sekadar sia-sia, tetapi telah melangkahi kepada jalan yang pada ujungnya masuk di neraka. Karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah cara kerja barang yang sifatnya amar talab. Yang kedua, kalau adalah amar yang menyangkut dengan tarak, larangan Allah Subhanahu wa Taala bék talakukan. Adakala larangan nyan jazim, yaitu haram, adakala larangan nyan ghairu jazim, yaitu makruh. Cara kerja pakri hana adalah tatinggai mastata'tum, tetapi adalah neupeugah lé Allah Taala melalui lidah Rasul, "Fantahu." Meunyoe tieb barang nyang ka lôn tham, piôh. Hana memang toleransi, piôh total. Oh, han ék tamita maksiet ngon jak, tamita maksiet ngon duek, nyan pih hanjeuet. Hana langsong tacok, tapi tapeulapék pih hanjeuet, Teungku. Kiban hana langsong, langsong tapeugét peusoalan buet desya. Bék langsong pakri peulapék bacut, tapi buet desya cit. Meukeue judi langsong, hana meukeue judi online langsong, hana langsong, hareuem cit huköm, Teungku. Itulah, tapi pakri cit huköm dalam agama, meunyoe barang nyang neutham adalah tinggai lé gata, fantahu. Sehingga, watée troh bak tingkat ujong fantahu, watée peularangan peurtama hareuem arak, meunoe, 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 bak ujong geukheun, bék ilée yoh eunteuk seumayang, bah eunteuk malam, bék ilée jinoe, bah saat teuk, watée ujong neupeutrön ayat lé Allah Subhanahu wa Taala. Apakah afa antum muntahun, ka piôh Tuhan? Itulah tekanan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin jamaah yang terhormat. Lalu taklif nyang keunong kepada geutanyoe dua. Taklif adalah talab kerja, taklif adalah talab tarak. Cara kerja bak barang nyang neuyue, kiban-kiban nyang ék. Makna kon kiban-kiban nyang ék, kon pajan-pajan nyang ék. Beda kiban nyang ék ngon huköm pajan ék. Meunyoe kiban nyang ék, ék puasa ngon bahasa biasa puasa. Han ék puasa ngon nyan ureuëng ka tuha, puasa deungon mot. Ék seumayang deungon cara dong, teuka teuôt dan kong, dong. Han ék dong adalah keureujakan deungon duek. Ék peubuet deungon lagée nyan, lagée nyan takeureuja. Han ék peubuet lagée nyan deungon cara laén, nyang peunteng keureuja na. Inilah makna jih mastata'tum. Sunat biet nyan, wajéb juga demikian. Jamaah nyang terhormat, meunyoe meunoe ka talakukan, nikmat Allah nyang ka neukeubah lam jaroe geutanyoe, meunyoe lagée nyoe tasikapi nikmat Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe, nikmat Allah nyang ka na nyoe adalah ka terikat. Di dalam ibarat yang terdapat di dalam tulisan nyang kon matan hadis dan kon matan Quran, "Man lam yasykurin ni'ama," soe mantong nyang hana disyukuri nikmat, maka ureuëng tersebut adalah sungguh mengajak ka jimé nikmat tersebut adalah ila zawaliha, keuneuk pinah. Nikmat Allah sehat hana tasyukuri, lagée-lagée sehat nyan ka tamé keuneuk tarék balek ngat sakét. Kaya ka neubi lé Tuhan, kaya nyoe hana tasyukuri, lagée-lagée taneuk mé balek kaya nyoe woe bak miskin balek. Rayeuk nyang ka na hana tasyukuri, lalu kemudian bagaimana cara? Lagée-lagée ka tageulak teuh woe bak ubeut sot. Aman nanggroe hana tasyukuri, teutapi lagée galak teubeukaru lom. Lalu kemudian teunang nyang ka na hana yum, lagée-lagée galak teuh beuh hana gét lom laku. Ini makna jih, makna maka sungguh diajak kepada untuk menghilangkan nikmat nyang ka na. Tetapi, "Wa man syakaraha faqad aqada bi'aqaiha." Soe nyang tem syukur nikmat, lagée-lagée ka diikat deungon ikatan-ikatan. Ureuëng nyang syukur nikmat lagée umpama leumo ka tagleng paténg ka tapasoe lam ujeue. Leumo nyang ka taikat ngon taloe lagée-lagée hai jak lé ho laén dan seucara biasa hana gadôh. Jamaah yang terhormat, bahasa agak mudah, lalu pengertian bagaimana? Kiban syukur. Bahasa syukur nyang biasa, ka biasa tamaklumi dan ka biasa pula tadeungoe, makna syukrun yaitu menggunakan sesuatu pada tempat yang memang diridha penggunaan tempat tersebut pada tempat tersebut. Nikmat Allah nyang ka neubi bak geutanyoe tagunakan bak teumpat nyang khuliqalah. Neupeujeuet alam lé Allah Taala, neupeujeuet mata bak manusia. Neupeujeuet beunda nyang hana deuh lé Allah Taala, neupeudeuh mata até lé Tuhan. Kareuna nyan keupada manusia dua boh alat neujok lé Allah. Nyang peurtama adalah alat basar, mata, dan nyang keudua ainul basirah, yaitu sinar até. Keupeue dua peue neupeugét lé Tuhan bak manusia? Kareuna manusia punya taklif, dikarenakan kareuna adalah barang nyang neupeujeuet lé Tuhan na dua macam. Na saboh macam neupeugét lé Allah Taala hissi, dan na nyang satu neupeujeuet lé Allah Taala adalah maknawi. Nyang saboh macam adalah neupeujeuet lé Tuhan deuh ta-eu kiban, nyang saboh macam neupeujeuet lé Tuhan tateumé kiban laku. Artinya, deuh ta-eu lé tanyoe kiban boh capli nyang ka deuh nyoe nikmat hissi. Deuh ta-eu kiban brat meunyium keueung bak capli nyoe, nyoe nikmat maknawi nangku. Untuk meumaklumi capli ngon mata ulée, untuk meumaklumi keueung ngon mata até nangku. Sama dengan peue makna ngon mata ulée? Ureuëng nyang normal mata ulée deuh geu-eu capli. Ureuëng nyang hana normal mata ulée atawa cit hana mata ulée, hana leumah capli. Ureuëng nyang normal tuboh geuteumé keueung. Geutanyoe nyang hana normal keueung hana tateumé keueung nangku. Antée hana tateumé keueung lagée antée hana eu capli, apakah capli nyang hana peue tanyoe sidroe hana deuh? Keueung hana atawa lidah geutanyoe hai teumé nangku? Nyoe kheueh nyang kira-kira mungkir manusia tidak ada, tidak ada, tidak ada, tidak ada. Lam Dalail Khairat. yaitu dalam Qasidah Burdah. Geutuléh, eunteuk troh di aléh ujong dalaé baca Qasidah Burdah. "Qad tungkirul ainu dau'asy syamsi min ramadin, wa yungkirul fahmu ta'mal ma'i min saqami," teungku. Di antara le alhamdulillah mon hingga akhir, nyan bak baca alhamdulillah bék taulang-ulang lagu salah. Alhamdulillahi hingga akhir. Alheuh nyan teuulang dulillah, dulillah. Nyan ka teumasok lah saboh daripada nama Iblih niku. Dulillah mantong, hana lé alhamdulillah likot. Jadi bak cari lagu bék sampai plueng lam parék niku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka dengan karena nyan nyang deuh eu capli ureuëng na mata, nyang deuh eu keueung, nyang teumé keueung ureuëng na peurasaan. Itulah nyang lôn tuan kheun geutuléh, "Qad tungkirul ainu dau'asy syamsi min ramad." Jai that ureuëng buta nyang geupeugah uroe nyoe reudôk nangku. Hana mata uroe nangku. Hana mata uroe kon sebenarnya mata uroe hana iteubiet dan hana bersinar. Pakri cit min ramadin, karena ka seupôt mata ataupun ka meulabu mata ngon ék mata. Kemudian, "Wa yungkirul famu ta'mal ma'i," lai that reukueng teungku, jai that babah ureuëng nyang peue sifeuet adalah "Wa yungkirul famu ta'mal ma'i," hana yum, hana rasa ie tabeue. Hana rasa kuah masen, hana rasa kuah keueung, nyan hana rasa, hana rasa makanan, kon masakan nyang hana gét, peue cit min saqam. Droeneuh nyan demam beutôi. Oleh karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, antée han tateumé keueung lé geutanyoe bék tapeugah capli hana keueung. Pareksa ilée, lidah hana gleh. Antée hana tateumé beunda nyan hana dikeue bék tapeugah hana. Tapareksa ilée, mata na. Meunyoe nan, untuk ngieng nyang peurtama dan ubena deuh nyang peurtama, meutuléh lam kitab. Ubena gadôh aéb, ubenan keuh deuh gaéb. Makna ubena gadôh aéb, ubenan deuh gaéb, dit na trang mata ureuëng jeuet peulôp beuneung lam punggong jarôm, dit na gleh mata ureuëng nangku. Untuk taneuk uji pakri, bék tapeugah jameun punggong rayeuk, punggong jarôm rayeuk. Jinoe punggong rayeuk ka ubeuet. Tabalek, yoh mantong nyang ubeuet-ubeuet keunoe jinoe bloe yue jarôm saboh keubah sampai ngon tuha. Bék na punggong jarôm laén teungku. Jinoe lheueh tabloe jarôm meucue yoh ubeuet, tacok beuneung, tapasoe beuneung kilang. Itamong teungku, hana meuhai teuh. Na di ateueh umu 50, 60 umu tapasoe lom, bah lôn ci pasoe lom, lôn cok keudroe neuh. Ka ubeuet punggong jarôm. Punggong jarôm ubeuet, peue mata ka meutamah kureueng teungku. Teuntée mata ka meutamah kureueng. Maka dengan karena nyan bék na leumah, hana cocok lé agama ngon zameun maju. Awai cocok meunan agama Islam, jinoe hana cocok lé, bék nyoe leumah teungku. Peue cit agama Islam seumejak peurtama sampai akhé cocok sabe karena nyoe atoran Tuhan. Teutapi han iteumé lé geutanyoe jinoe mungken karena justru akai geutanyoe ka kureueng. Mungken mana jih pakin sinar iman geutanyoe ka kureueng. Apakah mata ulée ka kureueng? Jamaah yang terhormat, até adalah teumpat neukeubah sinar iman lé Allah. Teutapi adalah sinar iman lam até lagée lam bola, lam taloe, lam intalasi na peungeuh teungku. Dalam intalasi nyoe na peungeuh teungku. Artinya, eunteuk uroe meusaboh hana bola udeb dalam masjid. Tatanyong peue hana lé apui lam saluran-saluran, meunyoe bit teuculok jaroe teuh laju meukumat teungku, tanda na apui. Pakon jih hana hu, hana buka saklar teungku. Teutapi eunteuk malam ci bék meusaboh teubuka saklar, seupôt cit meuseujid hana hu. Meunyoe meunan, iman dan dada manusia peunoh deungon neusimpan keuimanan lé Allah. Deuh ubena deuh, insyirah. Neubuka dada, sehingga dalam doa, "Allahumma syrah lana sudurana, wa yassir lana umurana." Ya Tuhanku, neupeuudeb até lôn. Peue makna insyirah? "Allahumma syrah lana sudurana." Ya Tuhanku, neubuka saklar lam até lôn, Teungku. Buka saklar nyoe Allah buka, Teungku. Cuma geutanyoe mantong, Teungku, buka saklar, ureuëng nyang teupat saklar, takheun, ka buka saklar. "Allahumma syrah lana sudurana," nyan lakée neubuka saklar. Buka Allah, Teungku. Lheueh talakée hana neubuka lé Tuhan, itu na hai nyang laén. Lheueh talakée hana neubuka, na hai nyang laén. Hai neubuka sa lampu, ha lôn buka, Teungku. Pakon keu nyan han tabuka? Karena meunyoe tabuka, iteupat geutanyoe neucok teuh. Maka lé Allah han neubuka lampu. Lagée han neubuka lampu lam dada Abu Lahab lé Tuhan, padahai seulalu Rasulullah ada jeuet meumeuiman Abu Lahab. Beuseulalu kira-kira keuluwarga Nabi meumandum geupatéh, tapi saklar han neubuka lé Allah Taala nangku. Han neubuka nangku. Kenapa han neubuka lé Allah Taala? Tentu itulah satu hak dan satu ketentuan pada droe Allah sendiri. Jamaah yang terhormat. Kemudian apabila demikian makna jih syarah, ubena rayeuk beungéh lam dada, ubena rayeuk beungéh bak mata, ubena gleh mata, ubena rayeuk beungéh lam dada sinar iman, ubena neubuka saklar lé Allah Taala. Jamaah yang terhormat, salah satu daripada jalan buka saklar. Karena nikmat iman kana, salah satu daripada neubuka saklar, karena nikmat iman kana teuntang hai tateupeue nyan maksiet, maka tergantung Allah Taala. Yang kesimpulan, saklar tabuka itu adalah na ketentuan sendiri. Meutuléh teuk, "Asy-syukru, asy-syukru qaidul lin ni'mati wa saidul lil," asy-syukru, yaitu qaidul lil maujudi, asy-syukru saidul lil ghaibi. Syukur adalah dia merupakan qaidul lil maujud wa saidul lil mafqud. Peue makna teuh? Makna jih adalah, yang pertama adalah yang lagée lôn tuan kheun, asy-syukru, syukur itu adalah qaidul lil maujud. Syukur nyan alat ikat barang nyang kana. Satu. Dan yang kedua adalah syukur nyan saidul lil mafqud. Sama dengan syukur dia kedua fungsi. Barang nyang kana kira-kira han iplueng lé, barang nyang gohlom na ijak seutôt. Geutanyoe manusia nyang kana syukur, barang nyang gohlom na ijak seutôt. Nyoe keuh nyang neupeugah lé Quran, "Wala in syakartum la azidannakum." "Wala in syakartum la azidannakum." Tatem syukur, lôn tamah, peue tamah, ijak seutôt. Ijak seutôt lé syukur. Nyoe gohlom na, ijak seutôt, ipuwoe keunan. Hinoe gohlom na, ijak seutôt, ipuwoe keunan. Sama dengan gohlom rayeuk, gohlom carông, gohlom meugah, gohlom malém, ijak seutôt lé syukur. Amta ila ijak seutôt lé syukur, gasien nyang mantong, ijak puwoe yub péng beu. Ijak seutôt lé syukur, sakét nyang mantong, ijak jita lé jih, seuhat ipuwoe keunan. Ijak seutôt lé syukur, rayeuk nyang gohlom na mantong ubit that, ijak cok seutôt lé jih mulia ipuwoe keunan. Meunyoe meunan, asy-syukru qaidul lil maujudi wa saidul lil mafqudi. Syukur itu dua fungsi. Adakala syukur itu adalah alat untuk bék gadôh nyang kana, dan yang kedua, syukur itu adalah alat mencari barang nyang gohlom na. Saidun, saidul lil mafqud. Saidun itulah alat pemburu. Sama dengan jih, untuk taneuk mita geutanyoe nyang gohlom sép aman pakri, syukur kepada Allah. Untuk taneuk mita nyoe teumpat nyoe gohlom sép jroh pakri, syukur kepada Allah. Taneuk mita nyoe nyang gohlom neubi lé Tuhan pakri, syukur kepada Allah. Nyoe adalah tulisan kitab. Apabila terdapat tulisan kitab, i'rab até teuh, maka sejalan dengan pengertian Al-Quran, "Wala in syakartum la azidannakum." Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Ka satu. Kalaulah geutanyoe hana taikut sertakan dengan syukur, pakri cit dengan adalah mengingkari. Bak ujong tulisan adalah asy-syukru qaidul lil maujud wa saidul lil mafqud. Meutuléh lom bak ujong jih di dalam menganalisa, "Man lam yasyukurillah," bak ujong bunoe, peue geutuléh? Adalah an-ni'matu idza ru'iyat bisyukri fahiya atwaqun, wa idza ru'iyat bil kufri fahiya aghlalun. Asy-syukru, an-ni'matu idza ru'iyat bisyukri fahiya atwaqun, wa idza ru'iyat bil kufri fahiya aghlalun. Syukur dua fungsi pula. Meunyoe nikmat Allah tasyukuri, maka nikmat nyan jiduek bak sidroe ureuëng karena berdasarkan geusyukur, nyan nikmat nyan adalah atwaq, dijih lagée kalong bungong, teungku. Dijih lagée kira-kira jih meundali bak ureuëng meu'en piala, teungku. Sama dengan nikmat Allah nyang na dalam jaroe ureuëng nyang mensyukuri nikmat. Iman nyang na dalam até ureuëng nyang mensyukuri iman. Demikian pula segala pemberian Allah dalam teumpat nyang geumiliki lé ureuëng meuiman. Nyan nikmat nyan adalah atwaq, geukheun lam kitab, bagaikan meundali. Begitu sidroe ureuëng terbang dari satu negara ke satu negara, antai geutreun bak daerah teumpat nyang ka troh, treun pesawat di negara kunjungan, begitu geutreun, ipeusalén kalong bunga bak takue ureuëng treun. Kita melihat, baik yang kunjungan nyan sebagai menteri atau yang kunjungan sebagai presiden, begitu turun di mana daerah dan negara kunjungan, ka na awak preh dua lhée jih jipeusalop dan jipeukalong adalah kalong bunga. Maknanya apa? Sebagai penghargaan dan sebagai tanda kemuliaan. Inilah makna jih, "An-ni'matu idza ru'iyat bisyukri", nikmat nyan fahiya atwaqun. Tetapi wa idza ru'iyat bil kufri, meunyoe nikmat nyan tahiasi jih, tapeulara jih, tajaga jih ngon kafé. Nikmat nyan tajaga jih ngon kafé, kafé nikmat dilée. Kon kafé dikeue hana bicara nyan. Meunyoe nikmat Allah nyang ka neujok bak geutanyoe hana tasyukuri, mata nyang ka na kon bak teumpat jroh tangieng, punyueng nyang ka na kon atra göt tadeungoe, hareuta nyang ka na kon bak atra göt taboh, pikeran nyang ka na kon atra göt tapike, nyan juga nikmat nyan kareuna ka tahiasi deungon mungkir keupada Tuhan. Man nikmat nyan nyang jaroe, nyang tinggai lam jaroe geutanyoe bakri, fahiya kal aghlali. Nyan nikmat nyan lagée atra adalah brogor nyang na iboh lé jaroe polisi niku. Ban tatreun lam peusawat isambot laju ngon ikat jaroe niku. Bak jiikat jaroe nyoe adalah ureuëng ubé raya, teutapi ban tatreun jiikat jaroe, yum ubé heuma tinggai. Padahai pangkat ubé raya, iéleumé ubé raya, ban tatreun jiikat jaroe ngon beulangga polisi. Maka meunyoe meunan, nikmat Allah nyang na lam jaroe geutanyoe, hati-hati. Bék sampai jeuet keu alat cungot jaroe, teutapi ada jeuet beujeuet keu alat atwaq, tukang hias alat peunan bak takue. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, meunyoe jeuet keu tanda ka jeuet keu alat aghlal, yaitu belenggu, maka menandakan kita salah. Meunyoe jeuet keupada atwaq adalah karangan bungong dan meundali ateueh ureuëng nyang meurumpok meunang di dalam piala, maka menandakan itu satu kebanggaan dan satu kemuliaan. Karenanya geutanyoe secara pribadi, geutanyoe adalah secara rumoh tangga, geutanyoe adalah sebagai desa, geutanyoe sebagai dalam kecamatan, akhirnya geutanyoe sebagai adalah ureuëng di dalam negara. Nikmat Allah nyang ka neujok bak geutanyoe, boleh jadi nikmat nyan lagée ka takalong bak bungoe bak takue, boleh jadi nikmat nyan lagée ka tabeulunggo jaroe teuh. Nikmat ubé nikmat, pangkat ubé pangkat, jaroe ka jiikat u likot gadôh yum teungku. Carông ubé carông, jaroe ka iboh alat tangkap polisi gadôh peunghargaan teungku. Ureuëng kaya gadôh kaya, ureuëng rayeuk gadôh rayeuk, ureuëng teuhoreumat gadôh teuhoreumat, ureuëng malém gadôh malém, pakon ka jiikat jaroe teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu kemudian meunyoe nikmat tersebut ru'iyat bisyukri. Apabila nikmat ru'iyat bisyukri, maka dia atwaqu. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, waktu salat Isya tiba, ta istirahat sejenak, lalu selesai azan akan dilanjutkan sebagai kesimpulan. Sidang jamaah yang terhormat, kembali geutanyoe cok kesimpulan. Manusia merupakan makhluk Allah yang terindah, dan manusia merupakan makhluk yang keunong taklif. Barang nyang neutaklif lé Allah Taala adalah nyang teuh. Semua nyang neutaklif lé Allah Taala adalah barang nyang keuntungan keu singoh. Peue makna? Neutakleh buet nyan nyak na jalan troh geutanyoe meurumpok seunang singoh. Neutakleh beumeuiman nyak na jalan seunang bék troh meunurôh kon dalam syeuruga, tapi abadi dalam neuraka. Neutakleh beuna taát supaya bék keunong teuseuntuh meusiat ngon neuraka. Lalu keumudian juga neutakleh deungon salat. Pakon neutakleh deungon salat? Dikarenakan karena adalah deungon salat mengerjakan manusia keuntungan adalah ulaika manusia nyan po jih di syeuruga. Neutakleh deungon zakeuet, dikarenakan karena zakeuet tersebut adalah juga ujong meuteumé nikmat. Neutakleh deungon sesuatu sama dengan keuntungan jih bandum untuk kepada geutanyoe. Na soe macam teuk nyang kira-kira hana neutakleh lé Tuhan. Toh nyang hana neutakleh barang nyang keupeuntengan keudroe teuh. Barang nyang keupeuntengan keudroe hana neutakleh. Makna hana neutakleh, hana neuyue peuhabéh watée deungon simaksimal watée. Geutanyoe hana neutakleh, gatanyoe harôh bék tabi watée sisa meubiôk pih, malah gatanyoe harôh tameugadôh bak mita raseuki. Sehingga dalam kitab geutuléh, "Ijtihaduka fi ma damina laka." Tapeuhabéh umu, tapeuhabéh watée bak tajak mita barang nyang ka neutanggong lé Tuhan. Lalu meurôh geutanyoe hana tapeuduli bak barang nyang neuyue lé Tuhan bak geutanyoe. Dalilun, tanda ateueh hana padit na cerdas gata hai manusia. Meunyoe meunan tanda ureuëng cerdas nyang ka neutanggong lé Tuhan seukeudar hana peuhabéh umu. Nyang hana neutanggong lé Tuhan teutapi neuyue bak geutanyoe, nyoe hanjeuet pre-pre tatinggai. Ibadat manusia mengerjakan amar talab. Ibadat manusia meninggalkan adalah amar tarak. Nyoe neuyue lé Tuhan, keupeue tatinggai nyan, nyak bék tamong dalam neuraka. Keupeue tapeubuet nyan, nyak tamong syeuruga. Kalau demikian, tamong neuraka dan deungon memang tamong neuraka dan masôk syeuruga deungon buet, walaupun dua macam. Yang satu adalah buet keureuja, yang satu adalah buet tinggai. Keumudian nyang kon keupeuntengan keupada geutanyoe, keupeuntengan keupada droe, nyang kon keupeuntengan uroe akhirat, keupeuntengan dunia, hana neutuntut lé Allah Taala. Pakon? Kareuna ka neutanggong lé Allah bak geutanyoe. Ka neutanggong, "Wa ma min dabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha." Nyoe raseuki nyang ka neutanggong lé Tuhan, raseuki toh. Raseuki itu ada tiga sisi. Na raseuki nyang madmun, na raseuki nyang maksum, dan na pula raseuki nyang mau'ud. Raseuki Tuhan nyang ka neutanggong lé Allah Taala raseuki nyan, nyan hana payah peuet meurangkat saho. Lam teungeut jijak euntat teungku. Nyan raseuki madmun. Sidroe ureuëng hak ka neujamin raseuki lé Tuhan pakri, hak ék pajoh bu pakri, ipaksa pajoh biôk. Sagai-sagai hana leupah ngon babah pakri, isuntik lam silang infus supaya makanan ngon itamong lam dada teuh. Nyoe kira-kira wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha adalah raseuki madmun, hana payah mita, preh mantong troh. Nyang keudua adalah raseuki maksum, raseuki nyang ka neubagi lé Tuhan. Thon 2020 padit na neupeutrön raseuki lé Tuhan keunoe donya. Dumnoe, neubagi teuk keunoe dumnoe, kabupaten nyoe dumnoe, propinsi nyoe dumnoe, neugara nyoe dumnoe. Alheuh nyan neubagi lom, idroe keu dumnoe, di aneuk keu dumnoe, di abang keu dumnoe, di adék keu dumnoe. Nyan raseuki maksum, lagée nyang ka neuatô lé Allah Taala juga demikian roh tauseuha. Nyang keulhée raseuki mau'ud neujanji lé Tuhan. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Raseuki nyang ka lôn janji keu gata meunyoe tatem peutaát keu lôn dan tatem memang patuhi lagée lôn, maka lé lôn neupeugah lé Tuhan, "Yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tapreh rot-rot hana tajalok, teutroh péng nangko. Nyoe jalan tamong nangko. Jalan nyak troh. Óh lheueh jalan bak troh, jalan jaga teuh lheueh troh. Jalan beutroh peue atra, jalan teuh lheueh troh peue atra, jalan troh lhée macam. Jalan teuh lheueh troh pakri adalah alat nyang paleng ampuh, jalan teuh lheueh troh adalah syukur. Pakon syukur alat nyang paleng ampuh? Lagée nyang ka tabicara bunoe, "Asy-syukru qaidul lil maujudi dan syukru saidul lil mafqudi." Syukur itu adalah merupakan alat untuk mengikat barang yang sudah ada jangan terbang, Dan syukur itu merupakan alat mencari barang yang cukup dan yang belum supaya datang. Na peureulée beurayeuk bacut teuk, syukur keu Tuhan. Na peureulée meumulia bacut teuk, syukur keu Tuhan. Na meulée beuiseugan bacut teuk, syukur keu Tuhan. Nyang gohlom iseugan beureukoh, beureukoh iseugan saboh rumoh lé aneuëk teuh. Brat that syukur iseugan saboh meulasah. Brat that syukur iseugan saboh nyan. Brat that syukur donya iseugan teungku. Kenapa Rasulullah disegani seluruh dunia? Brat that peunoh syukur Rasulullah kepada Allah Taala. Man pakon geutanyoe hana yum syukur sedikit. Maka kareuna nyan ubé nyang kana ngon droe teuka keuna, kareuna taqayyada nikmat nyang kana ka roh hana taikat ngon syukur. Maka paleng-paleng ét seulamat barang nyang kana, teutapi jak mita laén nyang gohlom na hana. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kemudian adalah inilah merupakan alat hawa, ilong beutroh pulen, beutroh pulen, beutroh pulen bakri. Maka inilah syukru, dia merupakan saidul lil mafqudi. Sesudah mensyukuri nikmat Allah yang na di dalam jaroe geutanyoe, maka nikmat sudah terjamin hana gadôh. Dan yang kedua, nikmat nyang gohlom cukup Allah akan tapreh. Rumoh meunan, desa meunan, negara teuh meunan teungku. Sudah, di satu sisi lain, bila telah kita syukuri, maka nilai syukur di ateueh nikmat yang sudah ada. Nilai syukur ateueh nikmat nyang jak cari lé jih bakri. Barang nyang kana ka jiikat hana jiteubiet. Barang nyang gohlom na ka ijak seutôt ka ipuwoe keunoe. Barang nyan pakri, nilai barang nyang kana hana habéh. Nilai barang nyang gohlom na ka ipuwoe tergantung juga bisyukri, disebabkan karena adalah an-ni'matu idza ru'iyat bisyukri fahiya kad atwaqi. Sedangkan ni'matu idza ru'iyat bil kufri fahiya adalah aghlalu. Nikmat Tuhan nyang ka taikat deungon syukur, nikmat nyan bagaikan adalah kalong bunga bak jaroe ureuëng. Soe nyang kalon galak, harok, harok, harok. Artinya jijok piala lé ureuëng laén bak rumoh sikula keu aneuëk teuh takalon adalah ijok piala adalah hasil pertandingan bola kaki sama dengan alak. Ijok piala adalah menang daerah negara Indonesia sama dengan dia, sama dengan piala pertama giliran woe ke Indonesia. Banggalah Indonesia. Piala nyang bangga adalah piala Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi meunyoe sangkira tateurimong nikmat tersebut bil kufri, walaupun hi piala, tapi dia wahiyal aghlalu, jih adalah beulanggo. Malée ngon Allah Taala nyan. Maka karenanya, tinggai teuk geutanyoe untuk nilai baik di mata Allah atau nilai memang hana baik di mata Allah. Para hadirin, kalau di mata Allah nilai baik, tolong syukur kepada nikmat iman nyang kana dan tolong usahakan iman nyang kana bék gadôh. Kalau memang taneuk mita beujeuet keu nilai hana gét di mata Allah, nikmat nyang na kana iman bék that peduli, peue lom nyang tatamah ada jeuet nikmat iman beugadôh bacut-bacut. Nyoe meunyoe lagée nyoe usaha, sama dengan nilai Allah Taala nyoe akan neubri. Pajan nikmat Tuhan hana lom na yum, seulama nikmat Allah gohlom gadôh. Apabila nikmat Allah ka gadôh, barulah na yum. Pajan nikmat aman hana yum meunyoe gohlom karu. Pajan nikmat kaya gohlom yum meunyoe gohlom gasien. Pajan péng 10 ribée dan 100 ribée hana yum meunyoe tong na itamong. Tapi enteuk hana itamong gaji lé ka pensiun, 1 ribée hana yum teungku. Jadi dengan karenanya, sebelum hilang nikmat, syukur kepada Allah supaya nyang kana hana neupeugadôh lé Tuhan, dan sebelum nikmat nyang kana bék taikut sertakan dengan kufur, neucok pulang lé Tuhan. Meunyoe Allah ka neucok pulang nikmat, istilah ureuëng Aceh ka ipeulikot teungku han ék tarek lé. Karenanya, dit na nanggroe nyang memang nyang phon paleng awai indah, tetapi hana mensyukuri nikmat Allah iman, maka lahé lah bak nanggroe nyan, bék lé nyang jeuet Islam, tanda Islam hanjeuet na lé teungku. Padahai jak nanggroe nyang hanjeuet na tanda Islam jinoe lé, hanya tinggai teuk bak nanggroe nyan nama, gamba, tanda Islam. Tinggai meuseujid sagai, tayue kheun Allah hanjeuet jih. Pakon? Karena hana mensyukuri nikmat Allah. Karenanya, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, inilah gambaran penjelasan yang dinyatakan di kitab. Umum jih bahasa yang lôn sampai itu adalah bahasa yang terdapat di dalam kitab, kon bahasa yang terdapat dalam Quran dan hadis, namun hana iplueng bahasa nyoe, hana meunentieng ata nyoe dengan makna Al-Quran dan makna hadis. Demikian, Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, mudah-mudahan pertemuan pada geutanyoe merupakan adalah untuk introspeksi diri, tajaga droe teuh, tajaga pribadi rumoh, tajaga daerah, ka mensyukuri sama dengan nikmat Allah merupakan adalah kalong utama. Tidak mensyukuri sama dengan nikmat Allah walaupun kaya ubé kaya, tapi bak jaroe akan diikat dengan belenggu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Demikian dan terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa zulli wa'simna minal bala'i wal waba'i wa min syururil a'da'i wasyayatin wa nafsil ammarati bisu'i ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.